Alhamdulillahirabbil alamin. Kaum muslimin rahimakumullah. Tema ceramah awak adat basandi syarak basandi kitabullah. Mula kaji jo tanyo kelebihan Minangkabau. Kok menarik bana membahas hubungan Islam dengan Minangkabau. Ada beberapa alasan yang menjadikan Minangkabau, hubungan antara Minangkabau dan Islam pun jadi menarik. Yang pertama, orang Minang dikenal sebagai orang yang taat, memegang teguh ajaran agama Islam. Yang kedua, ulama-ulama Gadang banyak lahir dari Minangkabau. Dan ketiga, tokoh-tokoh bangsa, orang-orang santiang, orang-orang dareh banyak lahir di ranah Mundo Kandua. Pak cuba urai cik-cik. Yang pertama, orang Minang dikenal taat. Dan awak mencelek tentu tidak di kampung awak surang. Orang ko dinilai kalau lah keluar dari kampungnya. Semua menanam benih rancak atau tidak rancak benihnya. Dicaliak kalau lah pai dari pasamayan lah tiba di sawah. 5 buah padi itu, 5 padi benih satangkai di situ dicaliak. Pada itu je orang Minang taat tak taatnya dicaliak kalau nya tiba di rantau. Dan orang rantau pula yang menilai orang Minang itu dianggap lebih taat, lebih peduli ke agama dibanding orang lain. Dan ambo nambah cerita ambo orang Minang, mungkin kurang je percaya orang kampung ustaz tentu yo. Tapi kualah masyhur. Cubalah nak kemanakan adik-adik na muda-muda pai merantau di mana kampung dari Padang. Oh, berarti hebat, berarti buya. Bahkan waktu Muhammad Hatta dibuang ke Papua, itulah tahun bara sekian puluh tahun yang lewat, Bung Hatta dibuang ke situ. Dan beliau di Papua itu tinggal di rumah, dengan orang takut sadonya tinggal di rumah itu, rumah bantu. Tapi Muhammad Hatta mau tinggal di situ. Komentar orang tentu yo Muhammad Hatta itu orang Padang. Karena orang Padang kau banyak ilmu, putih makrifatnya kanan satu. Silakan baca autobiografi atau memori Buya, memori Muhammad Hatta. Ada diterangkan di situ. Begitu juga dalam buku-buku Buya Hamka yang menerangkan kisah-kisah beliau di rantau. Beliau pergi ke Sulawesi, beliau pergi ke Aceh, beliau pergi ke Medan. Oranglah mengenal orang Minang itu adalah orang yang hebat, taat beragama. Walaupun ada pasang surutnya, tapi secara umum itulah kenyataan di perantauan. Dan di kampung insya Allah pun lebih daripada itu tidak. Itu yang pertama. Yang kedua, orang Minang kok banyak melahirkan ulama. Sampai kini rasanya alunado yang membantah. Wak caliak saya contoh yang paling mudah. Contoh di kampung di Indonesia, Buya Hamka. Lai ada ulama nalangkuk mode beliau. Beliau mengerti masalah adat, beliau dah tua dari muda. Beliau seorang sastrawan, banyak karya sastra beliau. Kok di bidang agama anak disagui lah. Tafsir Al-Azhar beliau sampai kini terus dibaca, dicetak ulang. Alunado Profesor Doktor nak mengalahan Buya Hamka. Sampai ke negara Sawalah ke Malaysia, Asia Tenggara orang kenal juga Buya Hamka. Sampai Al-Azhar Mesir magiah gala doktor kaliau. Itu Buya Hamka. Begitu juga ayah Buya Hamka. Tahun 1926
Mungkin alun-alun ada doktor bidang agama di Indonesia apa lain. Nenayah bila lah doktor dia orang dari Mesir. Dek dalam kaji. Dek mantap ilmu beliau. Tuak contohan Buya Hamkad. Tabawayah beliau. Baitulo kalau nagari kalau bau. Langsung ke Makkah di Madinah. Tasabuilah Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi 20 tahun lebih menjadi guru di bawah Ka'bah, menjadi imam di Masjidil Haram. Beliau yang berkhutbah di mimbar yang agung kiblat kaum muslimin. Dikenal orang sadar. Beliau lah ia. Nanti awak bahas biografi ulama-ulama Minang. Betul je yang terakhir Syekh Yasin Padang. Seluruh ahli hadis di muka bumi yang hidup di abad kini yang memiliki sanad-sanad hadis sampai ke Rasulullah dipastikan 99% berhubungan Syekh Ahmad, berhubungan Syekh Yasin Padang. Itu di antara bukti ulama-ulama banyak dilahirkan di Minangkabau. Begitu juga kan negara-negara lain. Bayi awak ke Thailand. Orang akan menyabit di situ sejarah Islam di Thailand. Islam dibawa oleh Abdul Mun'im, Inyak Gombak. Bayi awak ke Malaysia itulah terkenal banyak. Banyak ulama-ulama gadang dari dulu sampai kini di Malaysia dari Minang. Dari ke daerah-daerah lain ke Filipina. Sampai mendirikan kerajaan Sulu. Bagindo Sulaiman. Bahkan bukan Bagindo Sulaiman, Raja Bagindo itu yang mendirikan kerajaan Sulu. Kalau Raja Sulaiman itu di Manila. Jadi ulama gadang. Sampai ke Sulawesi. Yang membawa Islam itu adalah ulama-ulama dari Minang. Yang ketiga, Minangkabau itu banyak melahirkan tokoh-tokoh yang tidak saja ulama-ulama gadang, tapi tokoh-tokoh kemerdekaan, cendekiawan, ahli-ahli banyak lahir dari Minang. Kalau disebut masuk kemerdekaan, Muhammad Yamin orang Minang itu merancang Pancasila. Dun sana kanduang beliau Adi Negoro itu perintis jurnalistik, wartawan-wartawan, media-media. Kemudian Sultan Syahrir dia dianggap sosialis. Orang Parang Panjang. Agus Salim orang nama ngerti banyak bahasa. Kalimun tak tujuh bahasa asing beliau kuasai. Muhammad Nasir, Muhammad Hatta, tokoh-tokoh kemerdekaan lahir dari Minang. Dan orang itu lahir dari Minang, rasu agamanya tetap ada. Tak hilang begitu saja. Wah, contohan Muhammad Hatta. Dalam biografi beliau disebutkan dia bisa lo khutbah Jumat bantu Ustaz Zulhamdi khutbah. Karena beliau tu hasil didikan surau. Surau beliau di pasar bawah, surau Nyak Jambe. Nyak Jambe ko 9 tahun mengaji di Makkah. Syekh Ahmad Khatib. Silakan baca biografi Muhammad Hatta. Akan disebutkan beliau bisa khutbah Jumat. Memiliki rasa agama dan tinggi. Walaupun bila sekolah di Belanda, kok ciri khas tokoh-tokoh dari Minang. Kemudian Muhammad Nasir Masumi itu tidak diragukan. Beliau itu seorang ulama tamat dari Adabiyah Padang. Siapa nama Adabiyah? Dr. Abdullah Ahmad, alumni Makkah, murid Syekh Ahmad Khatib. Dr. Abdullah Ahmad samo ayah Buya Hamka dapat gelar doktor penghormatan dari Azhar Mesir tahun 26.
Maka tu terjadi gampo di Padang Panjang. Dan Adabiah itulah sekolah punya pribumi di Indonesia yang pertama sekali. Kalau nado sekolah pakai meja dan kursi lain dibuat pribumi, di Padang lah pertama dibuat oleh Dr. Abdullah Ahmad. Di situlah Muhammad Nasir mulai mencari ilmu. Bahkan kalau cari lo Tan Malaka, walaupun banyak perdebatan tentang perjalanan Tan Malaka, tapi beliau itu adalah alumni surau Pandam Gadang Suliki Payakumbuh. Bahkan ada yang menyampaikan beliau itu banyak hafal Al-Quran. Tapi Allahu a'lam, awak dari duit dimasuk beliau dan tidak selalu bertanya beliau sebenarnya pandangan beliau, dan awak tidak lo ahli di bidang politik. Tapi yang ingin awak sampaikan, banyak tokoh dan santiang-santiang dan hebat-hebat lahir di Minangkabau, sehingga Minangkabau itu terkenal. Pak tambahkan cik naik, mangko Islamnya Minangkabau ko menjadi menarik. Tadilah dot ibu. Nan kampe orang di Minangkabau telah punya landasan hidup, falsafah hidup, adat basandi syarak basandi kitabullah. Orang Minang itulah menerima bule-bule dak setengah hati, lah menerima ajaran Islam secara utuh. Syarak mengatur adat memakai, adat nan kawi syarak nan lazim. Banyak pituah-pituah lain yang insya-Allah nanti akan awak uraikan. Sehingga Islam lah jadi landasan mana di alam Minangkabau dan lah masuk ke sistem banagari orang Minangkabau tempo dulu.